Isa lang. Wala siya pa rin. Salamat kami kanimo. Aron kami magkaluwasan, ang ayan ka nga pasidunggan. Dili gyud kabayan ang kaayo mo. Dili na gitunghan ang kaayo mo. Ginoong Diyos nga labing damhanan, labaw ka sa tanan. Ang ayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga paglain. Ingon sa mahumon nga insenso. Patay na barina sa imong trono. Umahimaya ka. Umahimaya ka. Umahimaya ka sa pagsimba. Yata ang among magapadayin. Unsa mahumon nga senso. Kay Parihas sa imong trono. mahimaya ka. Mahimaya ka. Mahimaya ka. Sa pagsimba. Yes, Lord God, hallelujah. Yes, Lord God, the light of Jesus. Oh, hallelujah, Father God. Yes, Lord. Kang kaluoy May kinutuban. Yes, Lord Jesus. gikutan mo, tibuok kinabuhi ko. Gikan sa kong pagbangon, hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Kanunay ka matinugan, kanunay ka maayo ka nako. Ang tura ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiya sa kaingin ug nagauban, masuon ka kay Satanas. Ikaw ang akong Papa, ako'y mong kinahanglan. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay ka makinutan, kanunay ka Maayo ka nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay magunan ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay magunan ako. Ihalad ko, kinabuhi ko, kanang anak ko. Ang pagkamaayo mo, kanunay magunan ako. Kanunay kang nakinutan, kanunay kang maayo ka nako. Ang tura ko may gininhawa,
Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, oh God, hallelujah. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Your holy, mighty fire, glory, parigan, ng takina sa mga puno. Salamat sa imong gugmang walay pagubay. Ikaw among kauban nga puno sa grasyang kamotoran, ug sa gahom sa balang espiritu. Ikaw nag-aabli sa mga mata sa mong kasing-kasing luhuna. Buhi ka nga Dios imong ginagaran, imong pamatud-an parigan, ang kalayo sa imong gahom, nga magadilaab ani nga dapit parigan. Your holy mighty river fire in this place parigan. Umusab sa tanang taras kamig batasan. Buhi ka nga Dios imong ginagaran. Your holy mighty God sent over the rooftop. Your holy mighty God sent over me right now, and I decree and declare by the truth of precious blood of Jesus. Prove it, every now and then. Your holy mighty God, the name of Jesus. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham. Isaac ni Jacob ang Israel, ikaw among Diyos. Nga dili din magpakita sa landong sa pag-usap. Walay sama kanimo kagamhanan nga Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw among kauban, 24/7 kami imong giatiman. Gibantayan parigad, ni kudlit dili nimo sa iluan. Hallelujah. Ang imong mga pulong o Dios, imong mga saad, kini amog yung mabatunan. Ang imong grasyag mga pabor, gahom sa balang espiritu, mipukli sa mga mata sa mong kasing-kasing. Ug sa lahuna, ikaw mipuyo kanamo nga puno sa grasyag kamotaran. Ug sa gahom sa balang espiritu, ikaw nagapadayag mga dagko kay bulong ang mga buta. Salamat sa imong mga pulong karon, imong pagadalon sa imong lagad. Hallelujah. Ug ikaw Ginoong Dios magigsulti sa mga tinanggap mong katawan. Takos kang mudawat sa dungog gimay sa gahom. Takos kang pasidunggan dungog gimay parang mit mo. In the fire of God, and in the Father, the Son of God, in Jesus mighty Nazareth. Akong diyan si brother hindi mag-address mga pagampo. Kalay ko no pahimayan o Diyos, ikaw Diyos. Ini ka punon Ginoo ang Bible study o Diyos. Nagahangyo kami diya sa imong balang Espiritu Santo nga may magatudlo kanamo. Amen. Nga among masabtan kini mga pulong nga oy among patalinghugan niining kapunon o Dios. Nga sa among pagpamauli mahimo kaning among mahimong gabayan nga among kinabuhi hangtod nga kami o Dios mahimong mabinalaanon diya. Yes, Father God, in the mighty name of Jesus. Salamat sa imong kayo. Pagpakibani kami niining mga takna Ginoo sa among pagsugod na sa among pagtuon niining balaang puno. Kining tanan among isalig ug pasalamatan pinaagi sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Maninugtaan sa minsan. Nasayod kami Ginoo nga ikaw o Dios ani akaron kanang ka duwa kun tulo magakahiusa magahisgot sa imong pangalan Ginoo nga ikaw sa among paniwala. Among gituon karon Ginoo nga niya kauban ka namin. Amen. Kaya nagayon ka diya sa imong mga pulong ya sa uno nga sa kay nabuhat bisan unsa among gilungo ko among kasing-kasing o Dios Lord. Salamat nga nakisot kining mga pulong o Dios Lord nga ni ipaabot karon Ginoo Dios. Di pasalamatan ka namo di pasidunggan sa ngalan sa mahal sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen o amen. Basa ng verse 1. Ako ang matuod nga punon sa para subang akong amahan mao ang tikat. Pero na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong isulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya makapabungag daghan. Kay kun wala ako wala kamo mahimo. Amen. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kinyo gitambok sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungagdaghan ka Punuan. Kumintag punuan, usa siya kung sa kawing isbutanan, ang punuan mo si Jesus. Kita ang mga sanga, ang mga katawhan nga midawat ni Jesus mga sanga. Ningon siya nga ang sanga kun dili mamunga iyang putlon. Hallelujah. Unsa may buti pa sa niining mamunga? Ang kanang pag-share ngadto sa pulong sa Dios nga nadawat nato nga mituo kag midawat sa Dios, ug ato ni siya i-share sa wala pa nakadawat sa mensahe sa Dios. Okay? Now, yun siya ang dili mamunga putlon ug ilabay. No? Hallelujah. Pero ang kanang unsa ni? Kanang sanga nga
triman niya mulambo. Katong di na kanang pares na magtrim ta og kahoy parang dili siya mo mutayo kaayo mo sanggaka siya. Ingon ana, ang pagtrim mao ang mga kinaiya nato nga mga daot nga wala kay mot isa Dios mo na siya gitrim. Gisulti sa mga gisulti sa pinaagi sa anghel ang unsay atong buhaton aron kita aron ang atong kinabuhi mahimong mainlain sa Ginoo. Now, hallelujah. Ang ata aron pagpanalangin kanato nga makabiya ta sa atong mga daotang mga binuhatan. Panalangin nato ang pastor nga niabot sa ato ang dapit ug ingko nagpasalamat ko sa Ginoo bisan daghan kong giagian nga mga kalisdanan pero dili mabayaran og sapi ang akong nadawat nga kaluwasan diha sa Dios. No? Dili Glory to bali God. nga daghan kag Glory to maagian nga Jesus. mga kalisdanan ang importante ra nga sigurado ang imong gi apilan nga lumba. Nga direct sa Dios. Hallelujah. No? No, makapangay tag bisan unsa. Ug sa karon kung naakay wala pa napangayo na kay naa ang Dios. Amen, amen. Namat siya. Hallelujah. Kani yun siya hangtod karon wala pa ka mamangayo. Manang wala ta kadawat kay wala man ta nangayo. Amen. Hallelujah. Ay go karon. Ay go karon. Hallelujah. Na. Yes, good. Hallelujah. Na. Pangayo. Karon ka makadawa. Jesus. Dili. Eh siya man ang Yahweh. Siya man ang agianan. Siya may gihatagan og katungod sa Dios ang iyang ngalan. Nga makaabot ta didto sa Amen. ingon siya nga kung dili ka kung ang sanga nga wala magpabilin sa punuan, mapupulog siya. Nay higugmaon pud ta sa atong Dios. Hallelujah. Ingon siya, pabilin ka mo diha sa akong gugma. Unsa gani ang gugma? Naaman tay gugma. Kung unsa imong gibati karon mo kung kung unsa akong gibati karon mo kung imong gibati, di ba? Kung nalipay ka, nalipay sad ko. Kung naguol ko, naguol sad ka. Ingon ana, kung makalabay ka og sakit sa imong isig ka tawo, ay ikaw dili ba kasakit ka nga tawo, makasasala ra gyud ta kaayo kay. Sa diyang malimot ta ba nga nagpuyo ka ning kalibutan pag baka paminaw, ha? Ano mo alam ba, ha? Makasumpay ta usay malimot ta nga dili kay ta pwede ana pagkanat. Pagkaroon ng kapas mo kana ampo. Pertin daghanan ampo. Di wala gid mamatay. Nga naman. Kasi sa Tito 2:13, dako sang Dios ug mangluluwas imong kinabuhi. Amen. Amen. Dili sa gamay nga Dios. Kaningon ang Dios, mailang kamo akong Panginoon. Pagkatakan. Okay. Daghang salamat sa imong kaayo paghatag aron ka lang. Yes. Naabot ka sa Dios nga mao ang pinakadagdag Ginoo. Amen. Lord, maghahatag ka ng protection na ang kanon. Bisan pa sa tanan ng mga pulis. Salamat sa mga. Sa tanan ng Dios nga kinahanglan 24/7 Yes. Panalangin niyo kami tanan sa akong ibanda. Hallelujah. Sa ngalan sa Espiritu Santo. Amen. Amen. May hapon. At God bless. God bless. God bless. God bless. Bakit na uli? God bless. Dai ko na na Philip. Mayong gabi. God bless sa inyo nga tana. Okay. God bless. Ano man? Ano ka mga sister in Christ here. Thank you, Lord. Dili pwede mga uli. Jesus in the mighty name of Jesus. Now I decree, I declare by the truth, the precious blood of Jesus. Holy Spirit of the living God, the name of Jesus. Now I declare in this place, Lord. And you can meet this special weapon of poison of spills, samantang barangan Lord, mga pulbos, mga tuna, mahilis. So, parigat, hallelujah. Ini gadapit parigat. Salamat sa abundant life, abundant blessing sa mga kamot, na nag-prepare parigat.
Flow, parigan. Amen. Silang mga panudanan, hallelujah, sa mga pagkaon, sa panglawas, parigan. I decree, I declare na ining takna sa kapunon karon. Tanang klase nga mga espiritu nga daw, mga amen. Okay. Happy birthday Nako. Yay! After sa Bible study. Ay, ganang mo ng katawan ay ganang Okay, glory to God. So, human sa ato ang Bible study diri. Okay, so human sa atong Bible study. So, naatay snack. Okay. Salamat sa mga kamot nga naga-prepare. Ang Dios magapanalangin ra gyud kanunay. Okay, God bless. God bless. God bless. Okay, inom og Dios. Giging, sige giging. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, Lord. Thank you for God. Thank you, Holy Spirit. And in the Father, the Son, of God, in Jesus' mighty name.